Johonna iba afaba wapau 12 suba saruk. Chakhangba yaugadaba numit tarukni watlingaida Jisuna sibadagi hingat hankiba Lazarusna laiba Bethany saharda chalami. Mafam aduda makhoina ibungogidamak chaklen ama thaurang taurami. Marthana chak charibasing adugi seba taurami. Lazarus chak chaminaribasing adugi marakta yaurami. Marina mamal yamlaba nardagi semba manam nungsiba thau liter tangkhai amarom puraktuna Jisugi makhongda hairaga makhong adu mahakki masamna taithoklami. Thau manam aduna yumgi akoiba adu pungthan thalami. Ibungogi sebok singi maraktagi ama Judas Iscariot kauba ibungobu phahangadawriba aduna hairami. Thau manam nungsiba asi dinar chahumda yonthoklaga lairaba singda pidaba karigino. Madu mahakna lairaba singbu luna khanbadagi haiba natte. Maramdi mahak kuranbani amasung mahakna mahakki sengauda yauriba sensing adu lauthoklakle. Jisuna hairami mangonda karimata haibigano. Aibu phumgadaba numit adugidamak thaurang taujasano. Lairaba singdi nakhoiga toina laiminai adubu aidi nakhoigi marakta matam pumbada laigadaba natte. Jihudi singna ibungo mafam aduda laire tabada ibungo bu uningba nattana ibungo na asiba singi maraktagi hingat hankiba Lazarus busu yengnenaba laklami. Maram aduna athoiba purohit sing aduna Lazarus bu hatnanaba thaurang taurami. Maramdi mahakna maram oiduna Jihudi ayambana makhoibu thadok lamduna Jisubu thajarami. Nong ngalaga chakhangbada lakpa yamkhraba miyam aduna Jisu Jerusalem da chatkadauri haiba tabada ibungobu oknaba kona pambige masa paiduna. Hosana Prabhugi mingda lengbirakliba ibungo adu yaifaba oisanu. Israelgi ningthau adu yaifaba oisanu haina laura duna thoraklami. Jisuna lola ama phangladuna madugi mathakta tonglami. Kiganu Jarongi mamongdoi yengo nangi ningthauna nangonda lengbirakle. Lolagi mathakta tongladuna haina sastrada ikhiba gumbani. Umnamak adu ibungogi sebok singna ahanbada bahap taramde. Adumakpu Jisugi mating mugun phongdok biraba matungda madu ibungogi maramda irambani amasung ibungogi mathakta adugumba thaudok thokkibani haiba makhoina khangjakhirami. Lazarus bu mongphamdagi kauthokhtuna sibadagi hingat hankiba matamduda mahakki manakta leiramba miya maduna sakhi oirame. Aduna maram oiduna miya maduna ibungobu unaba laklami. Maramdi ibungona tawkiba angakpa khudam sing adugi maramda makhoina takhre. Farisi sing aduna makhoi masen hainarami. Nakhoina karishu tawba ngamdre. Yengo taibang panmana mahaki tung ilebasi. Chakhangbagi matamduda Jisubu khurumjanaba lakiba sing adugi marakta kanagumba Greek sing yaurami. Makhoina Galiligi Bethsaida khungi Philip kauba nupa aduda chattuna hairami ibungo aikhoina Jisubu urjaningi. Philip na chatkarga Andrea da tamlami. Andrea ga Philip na chatkiduna Jisu da tamlami. Jisu na khumlai migi machanupa adugi matik mayai chawhangadaba pungpham adu yaurakle. Aina nakhoida thangai sengna makhairibani gehu maruna laipakta taraga madu sirabadi mahai yamna pali. Mathawai pamu jaba mahaktuna madu mangjai. Taibang pansida mathawai pamu daba mahak aduna madu ngaktuna thamgani amasung mahak na lomba naidaba hingba pangjagani. Kanagumbana aigi thaugal tawninglabadi aigi tung injasanu. Aina laiba mafam aduda aibu thaugal tawbasing adushu laigani. Kanagumbana aigi thaugal tawrabadi ipana mahakbu ikai khumnabigani. Haujik ai thawai yamna ware. Kari amuk hai sige he ipa pungpham asidagi aibu kanbiyu hai sira. Natte awa anang khang naba aina pungpham asiyauna laklabadi. He ipa ibungo nahaki minglendu matik mayai chawhanbiyu. Maram aduna sargadagi konjel ama thoraktuna hairai. Aina matik mayai chawhankre aina amukasu chawhankigani. Mafam aduda leplamba miyam aduna konjel adu tabada nong khongbani hainarami. Atai kharana hairami sargaduna mangonda wa ngangbani.
Jisuna khumlai khonjel adu aigidamakta lakpa natte nakhoi-gidamaktani. Haujik taibang pangi maramda wayal tauba matamni. Haujik taibang pan sigi wayal mapubu inthokani. Aibu malem sidagi thangalaba matamda aina mi pumnamakpu aingonda jingsingani. Madu karamba moongda mahakna sigadagi haibadu utnanaba ibungona haidokpani. Miyam aduna khumlai Kristadi loma naidana hingduna laigani haina wayal yatangi lairiktagi aikhoina takre. Aduga nahakna karamna migi machanupa asibu thangatpa tare haina karamna hairibano. Adugumba migi machanupa adu kanano. Jisuna makhoida hairami mangal adu matam kharadi nakhoigi narakta laikhigani. Nakhoibu amambana laksindringaida mangal aduda koichat chatlu. Amambada chatliba mi aduna mahakna chatliba adu kadaida chatlibano haiba khangjade. Nakhoida mangal adu lairingai sida mangalgi masasing oiraknaba mangal adubu thajau. Jisuna wasing adu hairamlaga chatkre aduga makhoina thiba phangdanaba lotkirami. Adugumba angakpa khudam kayaro makhoigi mangda taudunasu makhoina ibungobu thajaramde. Madu Ishorgi wa takthokpa Isaiahna hairamba wa adu thungnanabani. Prabhu aikhoina haijaba adu kanana thajabibagi. Prabhugi matiksu kanagi mafamda hungdokpirabagi. Maram asina makhoina thajaba ngamdabani. Isaiahna asumnasu hairami. Ibungona makhoigi mit panghalle, makhoigi thamoi kalhalle, makhoigi minna udanaba amasung makhoigi thamoina thajaba ngamdanaba madunatrabadi aina makhoibu phanbinaba makhoina amuk naksilakani. Isaiahna ibungogi matik mayai adu ubagi maramna ibungogi maramda wasing adu haidokpani. Adumak oinamak luchingba singi maraktagi mi ayamana Jisubu thajarami. Toigumasung Farisi singbu kibagi maramna makhoina phongna haidokpa ngamlamde. Maramdi makhoibu losangdagi tanthokani. Isona thagatpadagi hena mi singna thagatpadu makhoina pamlami. Jisuna khonjel wangna lauraduna hairai. Aibu thajaba kanagumba adu aibu thajaba natte. Aibu thabirakpa ibungo mahakpu thajabani. Aibu ukhraba kanagumba adu aibu thabirakpa ibungo mahakpu ujarabani. Aibu thajaba mi khudingna amambada laitanaba aina mangal oina tabang pansida lakpani. Kanagumbana aigi wa taraga ngakrabadi aina mahakpu wayali. Ai tabang panbabu wayannaba lakpa natte. Aidi tabang panbabu kanbinaba lakpani. Aibu inthokpa amasung aigi walaudaba kanagumba adugi mathakta wayannaba ama lairi. Aina ngangkhiba adumakna aroiba numit aduda mahaki mathakta wayangani. Aina isa ithantagi ngangba natte aibu thabirakpa ipa adumakna. Aina nganggadaba amasung haigadaba adu aingonda yathang pibibani. Ibungo mahaki yathangdu lomba naidaba hingbani haiba aikhoina khangi. Maram aduna ipana aingonda ngangthoknaba haikhiba adugumna aina ngangthoklibani.